Batang berita sehari tu. Yang di-Pertua Negeri Sarawak enggau Premier Sarawak ngulu pengawa makai selamat Aidil Adha. Datuk Amar Awang Tengah ngulu ibadah korban di Kampung Dato, Kuala Lawas. Perambu Petronas ngetu 5,000 pengereja nadai bekait enggau pengawa nyiri Petros nyadi agregator gas tunggal. Sama ngalih hari sereta meri tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka isi berita, Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngulu pengawa makai selamat Aidil Adha diatur Kaunsil Islam Sarawak, MIS, di Masjid Jamek Petrajaya Kenari Enam. Bela ngerichah pengawa iya nya Sapit Menteri Besai Datuk Sri Fadillah Yusof, Speaker Kunsil Nengeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar, Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah sereta Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Sama datai iya nya Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Penyeraris Projek Ungkup Ejensi Pemansang Kandang Menua, Dewan Bandaraya Kuching Utara enggau Pekara Islam, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua Sarawak, Datuk Doktor Hazland Abang Hipni, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman Datuk Doktor Juanda Jaya, Yang di-Pertua Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha sereta tuai opis perintah enggau temuai dipebasa ke bukai. Sida ngepunka pengawa nyayat jelu ti dikemata bala temuai dipebasa di Sempulang Takbir. Udah nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi, Datuk Petinggi Abang Zohari enggau Datuk Sri Fadillah sama nyayat jelu kelai bejadika pengawa makai selamat nya. Pengawa ditampung enggau ngagihka dagin ngagai 30 penerima baka raban Mualaf enggau Asnaf ngelingi Kuching ti dipenyadi Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi. Kampung Dato, Kuala Lawas, Richah enggau penatai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Tengah Liasan ti begulai ngemujur ibadah korban begulai enggau peranak lokal serimbai Hari Raya Aidil Adha kena Hari Enam. Bisi empat iku kerebau udah disayat enggau diagih ba pengawa nya. Tembu pengawa nyayat kerebau nya, Datuk Amar Wan Tengah mega nyaup nyayat enggau ngagihka dagin korban ngagai peranak genturung pendiau ti datai. Program baka nya ukai semina ngerapitka kaul entara tuai enggau rayat, tang mega nyadi pelasar narak semangat beserakup enggau pengiriu entara komuniti lokal. Sama datai ngereja pengawa iya nya Kaban Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong, Sekretari Politik Premier Sarawak Awangku Jinal Abidin, Datuk Pengiran Jawa, Direktor Ejensi Pemansang Kandang Menua Utara, NRDA, Datuk Ubaidillah Abdul Latif, Sekretari Eksekutif Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Sarawak, Datuk Awang Bujang Awang Antek, Pegawai Jais Pelilih Lawas, Ustaz Asikurahman Othman sereta Penghulu Idris Kassim. Ngenang berita bukai, pemutus Petroleum Nasional Berhad Petronas ngetuka lebih 5,000 pengereja nadai bekait enggau pengawa ngaku Petroleum Sarawak Berhad Petros nyadi agregator gas tunggal Sarawak. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah pemutus nya digaga berindik ari rega minyak mata dunya nurun sehari tu. No, no, nothing to do with that. It is the whole uh, world scenario actually. Because of the oil price is going down. It's now about 50 plus. Uh, when even the budget uh, for them to sustain, it has to be above 60. Iya madah munyi nya maya dirandau pemberita pengudah ngulu pengawa korban Hari Raya Aidil Adha diatur Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Kampung Sungai Laroh ditu kena Hari Enam. Berindik ari nya, iya ke mega Menteri Idar Kuasa enggau Transformasyen Ai nya madah kediri deka betemu enggau raban Petronas ngambika ngulih penerang silik lalu nentuka pengawa ngurangka pengereja ulih diperambu nya ulih dikurang tauka enti ulih diseliah magang. That's why they have to relook at this one. Uh, but I'm meeting up with them uh, to get briefing and to make sure that uh, the plan, the laying off can be reduced. If not, can be avoided. So that's what I'm going to do. Empai lama diripotka Petronas merambu ngurangka mayuh pengereja nyadi sebagi ari pengawa ngadu struktur baru ditegap dikena ngurangka ungkus berindik ari rega minyak mata nurun. But basically they are looking into how to sustain because the price, all price right now is going down below the budget. So hopefully I can engage with them to find out whether we can address the issue in terms of laying off the people. Pengawa nambah ke penyampau chapi ti ditupi dikelala jadi inisiatif strategik nagang ngau matau seraya nurun ke rega chapi di Sarawak. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah, sida dekat berunding ke cara begulai ngau Opis Betanam Betupi ngau Jamin Bekal Pemakai KPKM dikena meransang mayuh agi nupi chapi di kandang menua tu. Jadi untuk mengatasi apa yang saya cadangkan, kalau kita dapat menggalakkan belaan dalam negeri ini sendiri. Mana kita galakkan orang tempatan memelihara dan sebagainya, mungkin kita tak payah mengimport. Bila import, mungkin lebih mahal. Jadi kalau dalam negeri ini saja, mungkin ianya dapat mengembangkan dan akan lebih murah. Ambil kata kalau di Limbang, di sebelah utara, daging kerbau mungkin lebih murah daripada daging lembu. Jadi sebab di apa dibela dalam negeri kita sendiri. Saya boleh minta Kementerian Pertanian di peringkat persekutuan untuk membantu lah. Macam dulu kita ada feedlot program. Jadi mungkin ianya dapat dikembangkan di negeri Sarawak. Isunya ialah baka. Di mana kita nak cari baka. Itu yang paling menjadi cabaran lah. So kita perlukan the scientific aspect dan sebagainya. Jadi ini kena bekerja dengan veterina, bekerja dengan Jabatan Pertanian dan mencari pakar-pakar untuk mengembangkan supaya baka ini boleh diagih-agihkan. Yang madah bunyinya maya dirandau pemerintah pengguna berjadi pengawak ngagih ke daging capi. Korban merengat Parlimen Petra Jaya itu kena rinam. Ngenang siliak yang mana antara kebuah harga capi di Sarawak niki. Ketegal kerana menua tok ngimport capi ari menua luar. Sarawak saya faham antara paling mahal harga daging lembu. Mungkin disebabkan pertamanya di Sarawak kita mengawal ketat sebab kita tidak mengimport daripada kawasan yang ada penyakit. Nitih ke rintai rega ba website pengguna manamurah.com, rega pukul rata daging capi di Sarawak ianya RM64 sekilogram, jauh tinggi dibanding negeri bukai. Bekal program korban Kaban Parlimen Petra Jaya Nyamada, Parlimen ia udah nerima 58 ikut capi ungkup Hari Raya Adil Adha tahun tu. Program bukai, Datuk Seri Fadillah belak ngemujur. Pengawal ibadah korban diatur Raban Nembiak Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB N7 Semariang di Kampung Semariang Baru Fasa 3 Kuching Kenarinau. Datuk Seri Fadillah udah menjadi simbolik nyayat daging korban serta nyaduang tungkus dagingnya ngagai pegari tuai nembiak ranting. Bisik 100 kg daging korban hasil pemeri ia udah ditungkus ngau disadung ngagai 20 tuai nembiak ranting ngambil disuak ngagai raban asnaf ngelingi Sita N7 Semariang. Tembuk pengawaknya Datuk Seri Fadillah mega udah limpang. Nguluk pengawak ibadah korban diatur Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Masjid. Datuk Seri Fadillah mega meri siku ari dua capi ti disayat ba pengawak rengat Kampung Masjid. Nakat tu duduk Buletin Ukas Iban begulai aku dari Nabanji. Seberang ujung ke berita, dan kita sama like, share, dan follow semua platform media Ukas. Nyengkau buat ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube untuk berita terbaru di Sarawak. Ujung ke Buletin ngau pengawak makai selamat Aidil Adha diatur Kaunsil Islam Sarawak di Masjid Jamek Petra Jaya Kenarinam. Ukas #SaluranInformasiRakyat.